kay sila good. Oo. Wow. Gana ko ayun, napaisa. Oh, di ba? Nag-welding na sila, B. Tapos yung second year. Tangay ng yan, B. Second year. Ayan, B. Second year. Ilaha. Wow, bongga bills. Sheesh. Napaisa, oh. Nag-welding na, B. Yung sa amin, B. Tingnan mo, B. Second year, B. Wala daw pakita, ano, B. This, ayan, ayan. Sige. Yes. Ano ba dahil? Ayan, go, B. Sige, B. Oh. Go, Caroline. Yan. Yes. Just like ko na lang ako. Hindi na ako nag-enjoy man pag mo. Ako sa ila. Ay, nag-enjoy